بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай, хьамсара мехкахой, хьамсара бусалба вежарий, йижарий. Вай хьадоагӀача дарс дар-кх вай орц дехар пайхамарашкара, малейкашкара, боккхий овлияшкара, шафаӀат дехари, орц дехари Даьла Элчан суннат хилар белгалдар. Пайхамарашкаи, малейкашкари, овлияшкари орц дехар яхар, из Даьла воацаш кхычунга кхайкар яхар доацарга. ХӀана аьлча дуӀа дар яхар дий, кхы хӀама да. ДуӀа дари ший оагӀонаш я. ДуӀа фуд? Хьо дӀакхайкаш вар Даьла ва, е Даьлаца юкъ ва, из хӀама хьаде йиш йолаш ва, из хӀама хьадала кара долаш ва, яхаш, цу тайпара наькъа тӀа хьо цунга дӀакхайкаш, Ӏа цунгара хӀамаш дехар, из дуӀай дакъа да. Из АллахӀ воацачоа де йиш яц. Йихерчоа, гаьнарчоа, дийначоа, венначоа, малейка, пайхамара. Цхьаккха Даьла воацачун кара хӀама мичад, вай даим яхаш ма дий хьа, пайхамара кара хӀама дац, малейка кара хӀама дац, Даьла вели кара хӀама дац, дийначун кара хӀама дац, венначун кара хӀама дац. Йихе латташ дийна волаш долаш да малейка кара хӀама дац, да гаьна волаш, венна волаш, каша волаш сага дарж мо мара. Из я вай оагӀув. Амма да опасно да укх метташка, ахӀлу бидӀа болаш бола, новшество леладеш бола, хьашавиятах, хавариджах, каррамитий, царех хьахоттан лазар да из. Ибн Таймийята кхоъ-йиъ верси яр цу хьакъе. Амма да Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба хьаийца, цул тӀехьа цун группа хьаийца, ваххабисташ тахан кхайкадеш дар дий. Йихера волча сагагара-м деха йиш я. Амма йиш яц гаьнарчунгара-м. А ер уже ширк да. Цар яхача правила тӀехьа дий, ширк ма хулий хьона тӀаккха. Ӏа яхар йихера вар Даьла новкъост ва. Йихерчунна хьавахасера кара да гӀо де. Дийна вар Даьла новкъост ва, хьавахасера дийначунна-м кара да. Из веннари гаьнавари ва из кара хӀама доацар. ХӀе, Дала дукха вахаве хьо, сомбал. Кара хӀама дац хьона, йихе латташ дийна вар вий цун, гаьна а волаш, венна а волаш, каша волчун дар мара. Малейка кара хӀама дац хьона, сага мо мара. А вай яхар фуд? Пурам денна дий Дала, из де, де йоахий хьога из Дала? Дала яхар дича из де Даьла-кх. А 13 Даьла Элчан хьадис укханчу хьадоаладаьд вай. Хьал укханчу хьадоагӀаш да, хӀара хьадис достоверный да. Материал укханчу латташ я. Мунсиф волаш вола Ӏалам саг, мутаӀалим Ӏа тӀахьажача хьажа, тахка аьле хьажа, критике а хьажа мегаргва хьона, Ӏилманца, научный критика аз къоабалъергья хьона. ТӀаккха вай дарсаш дешаш хьадоагӀаш дар. ТӀаккха тахан ши хьадис белгалдергда вай, إن شاء الله تعالى, ши хьадис малагӀа дар да вай? Даьла боккхий овлияаш лаьтта болаш боларга, царгара орц дехари, шафаӀат дехари Даьла Элчан суннат доларга. Вот, из оагӀув белгалйоаккхаш хургда вай. رجال الغيب аьле оал царех. رجال الغيب алар дуккхача наха бий ховш боацаш, цар дийхача хӀаман Дала жоп луш боккхий овлияаш ба. Далил. Далил хьадисаш хила дезаш ма дий вай, деций? Да. ХӀана аьлча жай да, хьол хьадисашца обосноваться даь долаш да жай да ер. Хьалхара дар имам Ахьмада дийца хьадис да. Вай латташ дар да-кх из, Муснад имам Ахьмад, 52 томо йолаш, около 38 тысяч хьадис чу а доагӀаш, эггара хьалха вай латташ долаш да хьадисий сборник да-кх вай из. Цу чу имам Ахьмада, رضي الله عنه: حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا صفوان قال حدثني شريح بن عبيد قال: ذكر أهل الشام عند علي بن أبي طالب رضي الله عنه وهو بالعراق. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, турпал Ӏаьла аьле оал-кх вай цох, رضي الله عنه, из халифат волча хана Ираке ма хиннай цун центр. Шамера болаш бола Ӏаламнах, дика нах, мурдаш, боккхий нах бийсар цунга. Шам хьоахайича аьлар цо, فقالوا, аьлар цар, тӀаккха цар, масала, Иракеи, Шамеи, царна юкъе мишта хиннай йолаш йола оагӀув. ВӀаший, масала, МуӀавият Шаме а волаш, турпал Ӏали ибн Аби ТӀалиб Ираке а волаш, ер ший халифат ва яхаш духьал ваьнна волаш, иштта лаьтта йолаш йола оагӀув ма йий. ТӀаккха Ӏаьлага хьоахабар Шаме бараш, оппозице духьал даьнна ба уж, العنهم, наӀалт кхайкаде дезар Ӏа царна дуӀашкахьа, аьлар цунга. Цхьанне. قال: لا, кхайкаде йиш яц, аьлар цо. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано оалаш хьахезад сона, йоах турпал Ӏаьлас. الأبدال يكونون بالشام وهم 40 رجلا. Абдалаш яхаш Даьла овлияаш ба. 40 саг хул уж. Шаме хургба уж дукха мел йолча хана. كلما مات رجل أبدل الله مكانه رجلا. Царна юкъера цаӀ валаре, цхьаькха хьаоттаргва Дала къематди хьадаллалца. Хьалха, يسقى بهم الغيث. Йокъал ена, догӀа доацаш бисача, царга гӀолла догӀа дехаргда-кх. Веза Даьла, цар хьурмата духьа догӀа да тхона, яха деза. Юхе бале, дуӀа де тхона, Даьлага кхайка тхона, ала деза. Ва абдалаш, орцагӀ довла тхона, догӀа де тхона Даьлагара, яха. Иштта догӀа дехаш. وينتصر بهم على الأعداء. МоастагӀа тӀавеш, дий хьона, цар берката, цар дуӀа, цар орцо, цар шафаӀато моастагӀал котбоахаш. ويصرف عن أهل الشام بهم العذاب. Уж чухилар бахьан долаш, цар дуӀа дар бахьан долаш, цар шафаӀат, цар орц бахьан долаш, Шама Дала Ӏазап тӀера доахаш, абдалаш яхаш бола боккхий овлияъ Шаме ба. ТӀаккха уж цу кӀала бола а болаш, мишта кхайкаде ях оаш сога, кхыметтел сай моастагӀашта тӀехьа наӀалт. ХӀана аьлча Шамера нах уж, овлияаш бола а болаш, аз-м кхайкадергдац яхар Ӏали ибн Аби ТӀалиб вий, кхы воккхагӀа салаф хулий? ХӀай, салафаша аьннадий из яхачарна ях аз. Ей, кхы воккхагӀа салаф вий? Турпал Ӏаьла воккхагӀа салаф вий? Вац. Цун гонахьа баьгӀа асхьабаш, табиӀинал боккхагӀа салафаш бий? Бац. Уж-м бий ер дувцар? Ер дувцар уж ба. Но хьанегара дувц Турпал Ӏаьлас, пайхамаро йоах яхаш дувц вай кхы. Хьадис дийцар имам Ахьмад ва. А достоверно дий хьадис? Хьафиз аль-ХӀайсами вовза веза-кх хӀара Ӏалам сага, МажмаӀ аз-Заваид яхаш дола жай да-кх цун. Цу чу баб даьд цо: باب ما جاء في الأبدال, абдалаш бувцаш дола дакъа. Заглавие из баб. Цига хьадис Ӏодийцад цо. Хьалха цо мишта йоах: رواه أحمد. Ер хьадис дийцар имам Ахьмад ва. ورجاله رجال الصحيح غير شريح بن عبيد. Шурайхь ибн Ӏабид мел воацар имам Бухарес, имам Муслимас къамаьл хьаийдеш болаш бола, цу тайпара болаш бола нах ба. А Шурайхь тӀаккха, وهو ثقة ва. Сикъат яхар фу яхар да аьлча, укхун къамаьл хьаэцаш тешаме ва. هذا حديث إسناده صحيح оал вай цох. Цхьаккха кхы поддержка ца езаш, ер хьадис достоверный да. ТӀаккха всё. Хьадис достоверный да. Болаш бий хьа абдалаш, болаш ба. ТӀаккха цу чу цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, кхы хьадисаш доаладаьд. ТӀаккха ер хаттар эттандаь, ер хьадис-м цул тӀехьагӀа Хьакиму Тирмизечо Навадир усул чу хьадоаладаьд. Имам ТӀабаранечо МуӀжамул АвсатӀа чу хьадоаладаьд. Имам Ӏажлунечо Кашфул Хафаъа чу хьадоаладаьд. Хьафизу Сахавечо Макъасидул Хьасана чу хьадоаладаьд. Из сахьихь хилара доказать даьд. Ер абдалаш яхаш дополнительно овлияаш хулий, нукъабааш яхаш овлияаш хулий, къутбул гӀавс яхаш овлияаш хулий аьнна хаттар эттандаь, бӀарчча жай даьд СуютӀечо. Хьал: الخبر الدال على وجود القطب والأوتاد والأبدال аьнна. Хаьдда хьадоагӀаш дола, сахьихь долаш дола хьадисаш, Даьла Элчангареи асхьабашкареи, овлияашта юкъера къутб яхаш вола Даьла вели воларгеи, абдалаш яхаш бола овлияаш боларгеи аьнна, Аль-Хьави лил-Фатава яхача тахан печатать даь долаш да, цу чу цо хьа мел доаладаьлча дола хьадис. Хьажа мара веза, хьадисий знаток из ма вий. Хьадисаш сахьихь дар малагӀа да, сахьихь доацар малагӀа да. Да, сахьихь доацаш цхьадола хьадисаш доагӀа цу юкъе, но вай дувцар ма дий кертегӀа дараш. Абдалаш яхаш овлияаш бола а болаш, царгара орц теха йиш йолаш, уж орцагӀа уха а ухаш, пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш санна къамаьл дий? Да. Ӏаламнаха фу йоах, болаш ба, орц техар суннат да царгара йоах. ТӀаккха иштта уж оагӀонаш йоагӀа цунгахь. Кхы а Хьафиз СуютӀечо цхьаькха النكت البديعة على الموضوعات яхаш цхьаькха жай да цун. Ибн Джавзечо мавдуӀаташта, цу чу цхьадолаш дола хьадисаш мавдуӀ да аьнна хьадоаладаьд цо. Да, цо хьайоалаяь йолаш йола цепочка мавдуӀ хул. Но кхы наькъа тӀа хьадиса сахьихь хиле хул из хьадис. Иштта уж моттигаш белгалйоахаш, цу метташка ер хьадис хьадоаладаьд цо, сахьихь да аьнна. ТӀаккха царгара из орц техар суннат хилар хьачӀоагӀдеш цхьаькха хьадис доагӀа хьа. Вай хьалхагӀа белгалдаь бӀарчча дарс даьдар со, но ӀотӀатоха из укх метташка. Ер хьадис дийцар Хьафизул Баззар ва. Муснадул Баззар яхаш чӀоагӀа доккха сборник да. Хьал лакхе латташ дар да из, 20 томов йолаш. 10000, 2000 гаргга хьадис чу а доагӀаш. Хьафизул Баззар имам Муслима заман чухь хинна волаш ва, дӀа хьалха дӀабаха воккха хьадиса знаток ва. باب ما يقول إذا أصابه شيء بأرض فلاة. Аре ара хьависача, пайхамара хьадис доагӀа цхьаькха. Хьо аре ара висаре, цхьаккха нах боацача метте, хьайна цхьа гӀо эшаш моттиг нийслой, хьо наькъа туллой, хьай хьайба доде, дӀакхайка: «Ва Даьла лаьша, орцагӀ довла сона! Ва Даьла лаьша, хьалаца из хьайба! Ва Даьла лаьш дӀатӀаваккха са наькъа тӀа ала. Шоана бӀаргагуш боацаш Даьла овлияаш ба шоана лаьтта. Даьла малейкаш да шоана лаьтта. Аьнна хьадис хьадоагӀа. Хьадис сахьихь да. Цу чу цо хьадоаладаьд из иштта заглавие. Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса йоах: «إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصاب أحدكم عرجة بأرض فلاة فليناد: أعينوا عباد الله». Лакха вола Даьла малейкаш да-кх лаьтта лелаш. Дуккха хьафазаташ, нах лорабеш дола малейкаш, Ӏамал дӀаяздеш дола малейкаш доацаш. Гаьна тӀара Ӏодежа гӀа дӀаязделла дукха. МоллагӀа цхьан сага ког оагӀув иккха, ари а шоаш цхьа хӀама нийслой, дӀакхайка. Ва Даьла лаьш, орцагӀ довла, аьле дӀакхайка. Хьадис сахьихь да, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ къамаьл доагӀа укхунгахьа. Делахь малейкаш хилаций укхо дийцар яхаш дола хаттар. Да, цхьа 10 шу, 12 шу хьалха ер хаттар дийцадар аз, цхьа сай дина вешийца. Цунна этта йолча шубхӀат я, делахь укхаза начале цу малейкаш хьааларо, цига бувцаш бола лаьш-м малейкаш яхачун хьатта ма дезий. А малейкаш доагӀа цу чу? Малейкаш санна тхьовра Ӏобийца овлияаш боагӀа. Жинашта юкъера болаш бола овлияаш боагӀа. А уж юкъера багӀа цхьаькха далил деза хьона мунфасил долаш, из далил дац хьа. Из далил мел доацача хана, укхо Даьла лай яхар, Даьла лай кхоккхиг юкъ ва. И укхунца Ӏамал яьй хьа, Элчан асхьабаша яьй, табиӀинаша яьй, мазхӀаб даша яьй. Акхарна юкъера Ӏамал яьчарна юкъера ва хьа имам Ахьмад мазхӀаб да, хӀанз вай Ӏобийца волаш вола сахьибул-Муснад. Из имам Ахьмада цунца Ӏамал яьрга хьадувцар имам Байхьакъи ва, Хьафизул Байхьакъи, «ШуӀабул-Иман» яхача жайна чу. قال عبد الله بن الإمام أحمد. Имам Ахьмада воӀо Ӏабдуллахьа аьлар йоах укхо: «سمعت أبي يقول», сай дас оалаш хьахезад сона: «حججت خمس حجج، منها اثنتان راكبا وثلاثة ماشيا، فضللت الطريق في حجة وكنت ماشيا، فجعلت أقول: يا عباد الله، دلوني على الطريق، فلم أزل أقول ذلك حتى وقعت على الطريق». Пхизза хьажол даь ва со, йоах имам Ахьмада. Шозза-м хӀаман тӀа вагӀаш вахав со, ну, кхозза гӀаш вахав со. Цкъа наькъа тувлавелар со. ТӀаккха ер хьадис дийцар имам Ахьмад вий, лаьттан букъ тӀа лелаш Даьла лаьш ба шоана, 40 абдалаш ба шоана Шамера. Шоана гуш боацаш Даьла лаьш ба шоана, дӀакхайкача орцагӀ боагӀа шоана, аьнна, ши хьадис дийцар из ва. Из хьадис хьадага а дийха, дӀакхайкар со, йоах имам Ахьмада: «Ва Даьла лаьш, орцагӀ довла, дӀатӀаваккхал со наькъа тӀа». ДӀатӀаваьккхар со наькъа тӀа. Аьнна, дуккха далилаш хьадоаладаь, из моттиг ялаяьй цо. ХӀаьта цох мел хаттар йолча информаци укх жайна чу йоагӀа шоана. ТӀаккха дукха Ӏаламнаха жайнаш яздаьд, акхарех хьажал. ТӀеххьара ер жай яздаьчарна юкъе чувоагӀаш ер Ӏалам саг ва. «حكم التوسل بالأنبياء والأولياء عليهم السلام». Пайхамарашкара, овлияашкара орц техар суннат хилар аьнна, Мухьаммад Хьасанайни Махлуф. Малик мазхӀаба волаш, Азхарера боккхагӀа болча Ӏаламнаха знаток вола Шайхул Азхар, муфти дияр Мисра хинна, ер 100 шу гаргга да ер дӀакхалха волаш ва. Укхун чу чӀоагӀа ши моттиг белгалъяккха безам ба са, ши моттиг белгалъяккха безам ба са. Цхьацца болча наха хьаотташ йолаш йола, хьарам йолаш йола оагӀув белгалъяьккхай укхо. Укхо йоах: хьажал, орц техаре, шафаӀат техаре суннат да. Ам бакъда цу юкъе доагӀа, дуӀа юкъе Даьлагара мара вай дехаргдоацаш дола хӀамаш пайхамаргареи, малейкашкареи, йихерчунгареи, гаьнарчунгареи башха дац, из дехар хьарам да, йоах укхо. Бокъо яц из. Царна юкъера малагӀа дар да, йоах. Масала, ва Даьла Элча дезалхо ва сона. Ва Даьла Элча рузкъа да сона. Ва Даьла Элча дӀаайбе ер бала. Ва Даьла Элча къиношта гешт де сона. Яха йиш яц хьа. Тийша волаш, из Даьла лай волга, орц техача наькъа тӀа, иштта яха йиш яц хьа цунга. Ва Жабраил малейк гешт де сона, ва Жабраил малейк дезалхо ва сона, яха йиш яц хьа. Из оагӀув нийса яц. ХӀана аьлча, харцахьа кхетадайт цо маӀан. Из дешаш адаб дац. Но ам бакъда цу чу дагӀац хьона, йоах укхо, хьалахь, хьал. Иштта моттиг яьй укхо. الدعاء بنحو أغثني وأعني, ва Даьла Элча, орцагӀ валалахь сона, шафаӀат делахь сона, Даьлагара вехалахь сона, гешт дар дехалахь сона, Везан Даьла, къоабалделахь пайхамара шафаӀат яхар цу чу дагӀац хьона, йоах укхо, из харцахьа ма кхетаделахь. وليس من قبيل الموهم الدعاء بنحو أغثني وأعني يا رسول الله، أو يا سيدي فلان، فليس من هذا النوع الممنوع، بل هو أمر سائغ جائز, мегаш бола болх ба. فإن الاستغاثة طلب الغوث. Орц дехар яхар хьайна гӀо дехар да-кх. والتخلص من البلاء, балех кӀалхарваккхар да-кх. وهذا كما يسند إلى الله يسند إلى غيره. Ер ма Ӏа Даьлагара дехача тайпара кхычунгара ала йиш йолаш ва хьо, йихерчунгара ала йиш я, массане барт тайна беций вай? Э, хьавел, орцагӀвал, хьалацал сона, гӀо дел сона, Ӏа оалаш морг да из. ДуӀа дар яхилга дац из. Юххе Жабраил малайк Ӏохайна тахан хьона бӀаргагуш, керта бӀаргагуш санна, сомагӀа Жабраил малайк бӀаргаго йиш ма йий, мисал наькъа тӀа хьатӀаийцача, из кертера жоп да, СуютӀечо жай даьд цох, تنوير الحلك في إمكان رؤية النبي الملك. Цунгара деха йиш яц хьа уж хьарам дар. Уж да вай уж венначунгара, гаьнарчунгара, юххенчунгара, дийначунгара. Амма бакъда орц дехар цу чу дагӀац вай. Цудухьа фу оал вай, цхьа орц дехаш воаллаш волча саго цу юкъе ца доагӀаш дола дешаш оале, эй, къонах, харцахьа да Ӏа деш дола дешаш, аьле, из нийса ва-кх вай. Цудухьа фу оал вай, юкъара орц дехар мегаш да, юкъара орц дехар суннат да. Юкъара орц дехар там болаш да. Юхера варе, гаьна варе, дийна варе, веннаре, малайке, пайхамаре, Даьла валийе, Даьлаца Ӏовустачул тӀехьагӀа берригаш кара хӀама доацаш ба. Но бакъда вайна эггара кертера дар ма дий. Фу йоах вайга Дала, Даьла Элчано цу балха? Дала, Даьла Элчано балхо орц деха йоах, аре арахьа висачул тӀехьагӀа гӀо эша хайе, орц дехар йоах. Деррига кхоачам ба-кх вайна салатул хьажа. ХӀана аьлча вай юхе мел дисад долаш дола къамаьлаш дий, первый урок вай яь йолаш я акхарех хьанца 10 урок. Юкъе вай чакхъяьккхар акхарна юкъера. Первый урок, из вай главный яр. Юхе йиса йолаш йола ийс урок вай. Уж 13, 12 хьадис дий вай. Из хьадис пат, из иштта долаш дӀачӀоагӀдеш, кхы информаци расширить деш мара дац шоана вай. МалагӀа дар дар из? БӀаргаш дайна саг хьавера пайхамар волча. Я РасулаллахӀ, аьлар цо, бӀаргаш дайнад са. БӀаргаш са Даьлагара хьадеха сона. Пайхамаро аьлар цунга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам, Ӏа сабар де, дикагӀа да хьона, Дала маьл лургба хьона. БӀаргаш хьада ала са Даьлага, аьлар цо. Вале хьай ламаз ийце, ши ракаӀат суннат ламаз де, е дуӀа де, аьлар цунга пайхамаро. Хьалха дуӀаш фу доах: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا رسول الله، إني أتوجه بك إلى ربي لحاجة لتقضى. اللهم حاجتي كذا وكذا وكذا. اللهم شفعه في وشفعني في نفسي. Веза воккха хинна вола Даьла, хьога кхайк со, хьога дех аз. Хьа сий долаш вола Мухьаммад пайхамар духьа, къахетама пайхамар ва Ӏа вайта волаш вола. Ва Мухьаммад пайхамар, орцагӀа вала сона, Даьлагара веха са, хьашт хьада ала са, Везан Даьла, ер да са бӀаргаш са, Везан Даьла, къоабалде Мухьаммад пайхамара шафаӀат. Иштта ала йоах цунга. Из алар суннат да аьнна Ӏояздаь латташ ма дий, 1400 лет диъ мазхӀаба чухьнахьа арахьа мел доагӀа жайна тӀа, хьадиса мел дола жайна тӀа. Из алар, из ламаз дар суннат ма дий. Да. А цу ламаза хӀама доагӀий, Ӏа хьарам да, Ӏа ширк да яхаш да истигӀасати тавассули. Хьа сомавала, Даьла Элчан наькъа духьал ва хьо, Даьла Элчан наькъа духьал хул хьо тӀаккха. Харцо кхайкаю Ӏа нахага. Ӏа харцахьа кхетадаьле, Ӏа тӀа хьажа, Ӏа деша хьадис, Ӏа деша. ДӀахатта воккхагӀчунга. Хьа тоабано яь йола личные амбиции, из защита яхар теш вац хьо, дин да вай личные амбиции. Къуръан мара цхьаккха личные амбиции яц вай. Пайхамаро хьакхайкабаь никъ мара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьаккха личные амбиции яц вай. Пайхамаро хьакхайкадаь суннат мара цхьаккха оагӀув яц вай. Цу хӀаман тӀа дахка деза вай. АллахӀа товфикъ лолда. Дала дикача хӀамага совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.